Nuair a dhún chuilead síos nar tháinig na srianta isteach agus bhí orainn an seo mar bhar dúna nús chuile bhar chuile bhéalainn sa tír. Smaoine me gur meach chuide gan na customary bhí chain beidir isteach chuile choppa lá a bhí go gicinn seo neachlainn go nairótead go donna rudaí a bheith Somális gan éanacht le thola go mar thumpla le béilí cheannacht. So bhín chiisnach focaí oscailte ar aon chuma agan le hí go meach daoine an béilí áardú agus a thuirt lothab agus tá muid gaíonna sin fós ach gur thuchar muid go nach goidte mór an asráin béilí a thuirt go na daoine seo atá beidir Somália agus nach meach iad an béilí réite ó péin. Tugann muid béilí te gach lá ag riint daoine gach lá daoine eile beidir nach míon a chuile dar lá daoine eile beidir gá lá sa teachtain agus ar fad faoi láthair tá muid a dtíanana os cén céad fiche béilí sa teachtain. Il coco happy lumanium. Il coco happy lumanium. Sure, she no matter that sure, yeah. So he need reach like on the day, yeah. Sure, try my lad, yeah. When you're fond of us, you know what's it. Thanks, Orly. Honnig conceap cordas le chéile marall an gearchéim agus na sríomta honnig isteach marall an COVID-19 agus le cóhaidhrú pobl idir costí agus daoine an háite tá seirbhí si a chur ar fáil sa gantar a dainú a heasta rí an ghearchéim seo. Tá go leor fós le díanain chun an scéim Albert agus a neartú sa gcuig go mbeidh an anna léad a chur fáil go fádtearmach agus tá for gobar é sin go háitiúil agus tá gaiiriú má go leor leis ach ba brú i tíochttar an golóa ach tríd an cóhaidhrú le agrachtaí cos le fórm formara agus termínéine tá le cinnte go mbeidh an anna seirbhí si a chur fáil sa bobal.